Hola a todos, este es un unboxing de la tienda de cubos de Colombia. Pues no soy muy bueno haciendo esto, pero vamos a ver qué llegó. Entenderá. Ya, estoy con una mano cortando y con la otra. Bueno. A ver qué nos ha llegado. Viene bien protegido. Wow. Aviso de Rubik's. Factura. Y vamos a observar por acá, por acá, por acá, por acá, por acá. Oh, sí. El tan esperado. Bueno, que muchos preguntaban. El Rubik's para Speed Chewy. Bonita caja, como siempre. Bueno, entonces tenemos una base Rubik's. Enfoca. Y wow, qué bonita caja. Tenemos un Rubik's de velocidad. Vamos a verlo. Primeras impresiones al girar, pues aquí lo asimilo. No recuerdo qué cubo no así. Está un poquito tieso, pues obviamente porque viene, está pues recién salido de la caja. Vamos a aplicarle un poquito de Maru. Voy a dejar un momentito el celular acá.